Aṅguttara Nikāya Catukkā Nipāta Pāli Dutiya Pāṇataka အမှတ်စဉ် 7 Tuppavattā Tutta ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Koliyesu viharati Pajjanikaṃ nāma Koliyānaṃ nigamo. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yena Tuppavassāya Koliyadhetuyā nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññasse āsane nisīdi. Atha kho Tuppavassa Koliyadhisā bhagavantaṃ paṇidhena karaṇīyena bhojanīyena sahatthā saṃṭappesi sampavāreti. Atha kho Tuppavassa Koliyadhisā bhagavantaṃ bhuttāviṃ oṇṇetha pattapāṇiṃ ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho Tuppavassaṃ Koliyadhissaraṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ Tuppavasse danti ariyasāvikā paṭiggāhakānaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ datvā sukhassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ Tuppavasse danti ariyasāvikā paṭiggāhakānaṃ imāni cattāri ṭhānāni detīti. Susaṅkhataṃ bhojanaṃ yā dadāti, tucchaṃ paṇītaṃ rassasā upetaṃ, tā dakkhiṇā ujukatesu dinnā, saraṇūpapannesu mahaggatesu. Puññena puññaṃ saṃsandamānā, mahapphalā lokavidū na vaṇṇitā. Etādisāṃ yaññamanussarantā, ye vedha jātā vicaranti loke, vineyyamasseramalaṃ samūlaṃ, aninditā sakkhamuppatti ṭhānanti tasmā. Sādhu, sādhu, sādhu. အမှတ်စဉ် 8 သုဒ္ဓတ္တသုတ္တကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ gahapati dadāmāno, dadāmāno ariyasāvako paṭiggāhakānaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyutabhāgī hoti, dipatā vā manusatā vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā balatabhāgī hoti, dipatā vā manusatā vā. Bhojanaṃ gahapati daddamāno ariyasāvako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo tiññatānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anuppavissanti. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dato naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Aṭṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အမှတ်စဉ် 9 ဘောဇနသုတ္တကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyutabhāgī hoti, dipatā vā manusatā vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā balatabhāgī hoti, dipatā vā manusatā vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo tiññatānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anuppavissanti. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dato naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အမှတ် 10 ဂိဟိသာမဉ္စိသုတ္တကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihissādisu paṭipadaṃ paṭipanno hoti, yasopaṭilābhiniṃ saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti cīvarena, bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti piṇḍapātena, bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti senāsanena, bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhāreṇa. Imehi kho gahapati catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihitāmisi paṭipadaṃ paṭipanno hoti. Yato paṭilabhine saṅghasaṃvattanikanti gihitāmisi paṭipadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā. Samagate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā piṇḍapātasayanena gilānapaccayena ca tesaṃ divasarato ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Saṅghañca kammaṭṭhānaṃ kammaṃ katvāna bhaṇḍakanti dasamaṃ puññābhisanadavaggo paṭhamo. Saṭṭhudānaṃ dve puññābhisandā dve ca saṃvāsā samājīvino suppavāsā sudaṭṭho ca bhojanaṃ gihitāmisīti. Sādhu, sādhu, sādhu.